Witam serdecznie, z tej strony Konrad Jerzek-Weldobosz. Witam Cię w kolejnym już odcinku naszych spacerów językowych. Chodzimy po lesie, jest fajnie, zielone liście zaczynają rosnąć, więc nie może być lepiej. Dzisiaj chciałem opowiedzieć Ci o bardzo fajnej rzeczy, której nauczyłem się od jednej osoby, która zainspirowała mnie bardzo. Ta osoba to Wim Hof. Możecie zobaczyć tutaj go na mojej bluzie. Jeśli nie wiecie, kim on jest, warto wpisać w YouTube jego imię i nazwisko. To jest człowiek, legenda, nazywany człowiekiem lodu. W pewnym momencie swojego życia postanowił, że będzie wskakiwał do zimnej wody, spędzał czas na zimnie i tak dalej. No i okazało się, że jest to bardzo zdrowe. Ja sam nie jestem taki szalony jeszcze, żeby, nie wiem, skakać na główkę do zamrożonej niemalże wody lodowatej, ale stosuję bardzo fajną rzecz, czyli zimne prysznice codziennie. I nauczyłem się jednej rzeczy. Wim Hof opowiada, i bardzo słusznie, że musimy nauczyć się czasami czerpać przyjemność z czegoś nieprzyjemnego. Jest to takie trochę zakręcone, ale wcale nie głupie, bo w naszym życiu, chociaż wiem, że każdy by chciał, żeby było idealnie, pięknie, żeby motylki w brzuchu cały czas były, ale są momenty też trudne. Są ciężkie chwile, przez które każdy z nas przechodzi. I musimy nauczyć się czerpać też przyjemność z tego, że przez te chwile przychodzimy, że czegoś się uczymy, że możemy komuś pomóc i tak dalej. Wiele jest różnych pomysłów tutaj na to. Natomiast jeśli chodzi o język obcy, prosta analogia. Kiedy słuchacie nagrań, czy też słuchacie, jak mówią obcokrajowcy w języku, którego się uczycie, czy jest łatwo? No nie. To jest jedna z najtrudniejszych umiejętności do panowania, rozumienie ze słuchu. I my na przykład naszym uczniom dajemy nagrania w naturalnej prędkości, co trochę ich z początku wywołuje w nich może taki strach, przerażenie, no bo muszą słuchać naturalnej szybkości nagrań. I na początku jest to trudne. Ja wiem, to nie jest łatwe, żeby zrozumieć na przykład fiszki w języku chińskim, chociaż nigdy nie słuchaliśmy tego języka, a lektorka mówi w tempie naprawdę szybkim, czy też po hiszpańsku, kiedy też ludzie jakby biegli przez tak szybko mówią, prawda? Natomiast to, co jest istotne, jeśli nie wystawicie się na ten naturalny sposób mówienia, to nigdy nie będziecie w stanie rozumieć tego, co mówią obcokrajowcy. Mózg musi się do tego przyzwyczaić, musi się nauczyć, musi zautomatyzować pewne rzeczy. I wiem, że nie jest to łatwe. Dzieci mają dużo łatwiej. Dlaczego? Kiedy dziecko wyjeżdża sobie za granicę, ogląda najczęściej kreskówki w nowym języku, w ogóle tym się nie przejmuje, czy coś rozumie, czy nie. Dorośli tego nie lubią. Natomiast musimy nauczyć się czerpać właśnie przyjemność z tego, co jest nieprzyjemne. Czasami jest to coś, czego potrzebujemy. Jest to coś, co nam bardzo pomoże. Tak jak Wim Hof mówi, że te zimne prysznice pomagają. I rzeczywiście fakt, widzicie, jest zimno, ja jestem ubrany niezbyt, ludzie chodzą w kurtkach i tak dalej. Od czasu, kiedy biorę te zimne prysznice, nie chorowałem, chociaż moja rodzina miała różne infekcje i tak dalej. Ja spokojnie sobie idę dalej. Czasami mogę trochę być zmęczony, ale zazwyczaj te infekcje się mnie nie czepiają, więc nie bójcie się, że jakiś vlog nie będzie nagrany, bo się rozchoruję. Mam nadzieję, że to nie stanie się dzięki właśnie tym zimnym prysznicom, ćwiczeniom oddechowym i tak dalej, które proponuje Wim Hof. Także zerknijcie, bardzo ciekawe materiały. Natomiast tutaj mówię, że z punktu widzenia nauki języków, pamiętajcie o tym, by nie bać się czegoś, co jest trudne. Nie szukajcie tylko takiej strefy komfortu, pociechy w tym, co już dobrze umiecie. Nie powtarzajcie 50 milionów razy tego samego, bo to nie ma sensu. Musicie starać się uczyć na takim poziomie, gdzie pojawiają się nowe rzeczy, gdzie są trudne rzeczy, bo tylko wtedy następuje proces uczenia się. I jeśli przeanalizujecie różne historie ludzi, którzy osiągnęli perfekcję w jakiejś dziedzinie, to najczęściej nie robili tego samego. Oni starali się szukać jakichś pojedynczych rzeczy, które muszą wyćwiczyć i ćwiczyli je na poziomie takim trudniejszym, czyli nie łatwym. Zauważcie na przykład sportowców. Dlaczego sportowcy bardzo często, ci, którzy osiągają sukcesy, to są osoby, które mają starsze rodzeństwo. Zauważcie, bardzo częsta zasada tutaj się sprawdza. Mamy chociażby piłkarza polskiego Piotra Zielińskiego, który ma starszych braci i tak dalej.
Dlaczego on nauczył się grać w piłkę dużo lepiej niż ci bracia? Dlatego, że on grał cały czas z nimi, a oni byli lepsi, bo byli starsi. Więc jeśli uczycie się i tak jakby wychodzicie poza sferę komfortu, czyli tak jak Piotr Zieliński grał ze starszymi braćmi, uczył się wśród lepszych, prawda? To wówczas osiągał dzięki temu lepsze rezultaty. I to róbcie, czyli nie bójcie się wyjść poza sferę komfortu, szukajcie przyjemności w nieprzyjemnym. I jeszcze jedna ważna rada na koniec. Nie ucz się słówek, ucz się zdań.